Bubagrani chaitokmung tei TTADC-ni naikolmung bai Naithothok khumbolong berai khiri thaino karwi bo cherai tei okrarokni bagwi water park tongjaknai thaino khobui swnamjakgwi tongo lukurokni bagwi tongjaknai lodgerok bo haino. Pha salo mulung parko berai naika Bubagra Proyudit Bikram Manikya. ठीक कोयटा नो 12 कोयटा नो को है थ्री 303 स्क्वायर फीट सर ये एक और 505 बीच के एक अंदर है। आपने नहीं बताया वो पिलर का थिकनेस